Usul tiang di Dinas Kebudayaan, pang maju drama gong iki ke PHB. Nah, nika Astungkara gitu, nah. Astungkara. Astungkara. Pang naik lan pentas di PKB tuh. Ya. Beli aja dadua sing itu. Dadi tadi beli-beli dia, beli sini gitu ya, sini yo. Dengan ini yang ada tekan ke LPD sekaban. Sinampura titiang wau niki. Nggih. Daweg dibi, tiang hubungina sareng Pak Pasek, owner Dewata Bali Channel dan juga Gogong juga niki. Semengan deh tiang alih seragane. Duh, duh, tiang. Minang sing ngayah drama gong ring Pura Dalem Lampit, kénten banget ya. Budi sing nyak nak ngayah adané. Yén nyakin, wéh, pang uning ibu-ibu sareng sami niki nggih. Wau pesan niki, titiang bos sekalian PKB. Ngebok tiang ring jalané. Lagu dan di tengah jalan wénten ban truk bedah. Duar, gitu. Oh. Jadi yang takon, Mbok. Takon kéngkén, itu lagi gak sombong. Iraga manyama jak dua sing kéto. Ibu, Mbok tiangé. Yang hadir Mbok kéngkén. Saja. Apa itu sebab? Adi asané tiang jak sing nyak, san mirip ajak bapa Karang, Mbok. Kan asing nih Bapak Nilo, itu Bapak Nilo ini namanya. Apa tiangé? Dék aku tukang sensor. Rasa bagia Bapak, banten sing Bapak dadi satuan jarak garu, magantung ngelaknan Bapak di Bapak. Yang titiang. Maka pura aning atur. Lugrayang titiang aturang puja pangastungkara pangudana. Om Swastiastu, Namo Siwa Budaya. Inggih. Pinaka pangelantur sembah titiang saking Sekaa Drama Gong Inapati. Praya rauh tangkil ngaturang sesolahan drama gong. Uri kanyekan puja walini Ida Betara iriki ring Pura Dalem Gelang. Mungguing daging carita sané atur uningayang titiang. Sané mamurda I Gedé Wasa. I Gedé Wasa. Sapunapi mungguing daging caritanipun, ledang asih dané sareng sami nyaksiang pikalih mirengan. Swastiastu. Asung wara nugrahan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Kalih Ida Betara sané mayoga ring Pura Dalem Jelantik. Ida dané para panonton sareng sami. Kalih titiang saking Sekaa Drama Gong Pinapati. Ngumangguhang karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Sidirastu Tatastu Ya Namah Swaha. Om Swastiastu. Yén suba kéné, yén tan liang. Sida titiang ngayah di Banjar Sekaa. Nyanggra lantas wali. Nénten tan liang memang. Nah, yang menjadi dalang. Ijo jang sepet sing nyidang. Jang kenyang, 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 kenyang. Ini lantas raga nyidang. Apa ané kawat latihan? Sida tercapai tujuan dan pekerjaan. Nah, kemudian dia ngepel. Dia ngelah aji kenyir, dia bakal tahu. Dut, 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 dut. Aduh, Déwa Ratu, beli, beli. Tumbén tiang aturang ayah, kata masih. Jag Déwa Ratu Agung penontonné beli, tutu cingak beli. Uling selat ro liu né. Selat Panyengker. Dong Déwa Ratu Agung. Beli jaton di Mengwi. Beli kayu di Sepidi. Penonton rahajeng wengi, dumugi rahayu sareng sami. 600 sané kapiang kula. 600 sané kapiang, sing to beli. Yang suba nyidang, apa daerah Pagebras, Bayu, Ngayah, dan suba liang. Sami. Apa kan biyen alih? Nih, tulis penonton. Yén ni jin kursi ping telung atak, Pak. Ampura penonton, beli jebos ya wénten panitia, mangda dus Aqua kosong, madaging tulisan dana punia. Ledang kula ulah undangan. Tidak gratis. Oh, gratis nih ya? Dong sih. Ye, dong gratis nih. Dong sih dana punia lah ada beli. Sida ngayah ini di kuliah, Pak. Benar, benar. Oh. Ini drama sing main-main nih, beli. Niki Sekaa Gong sareng sami mangda uning niki penabuh Sekaa Gong Lawang, Drama Gong Lawang. Ditu ya bengong, ditu ya mojok, kang udiang ya. Bener saja, Beli. Yén ingat-ingatan, uling cenik raga ngempu ya I Madé. I Madé Tirta kanti kayang kelih jani. Kabedik malianan sebeng semu semi. Narka, apa sujatin ada di tengah ya sing tuh. Aku kan suba maluan ngalangan jero arsa asrama, ba maluan nawang uyah. Ya kan mara tumbén. Jadi kemudian itu ya. Ya sangat sebet. Oh, ya. Tawang. Nah, jadi jalan tak. Yo. Nah, jalan-jalan di jalan lawan. Madé Tirta, bangunan déwék raga. Beli suba siaga nyanto. Yén kéné. Yén kéné bagus sing lah panak sing itu, Beli. Lah adi. Lah adi. Panak ya né, Madé. Oh, man latihan mara juga. Oh, man latihan mara juga, wajar, Beli. Yén kéné bagus adi ya. Yén sing nganggo. Nah, kéné. Man, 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 jadi Madé kéngkén. Yén drama gong I Lodra, setulen munyi misi kuning. Gitu yén drama. Yén I Lodra mau isi rora goé. Ini dadi beli. Setulen tiang lakar ngayah ini sih. Lah, aden di tiang beli. Kemudian misi lek yén ngayah, bebas bayu beli. Ané lek tiang sing jadelen. Kenapa apa senior-senior? Anggap raga dua kan tuh. Anggap raga dua kan malu dong. Anggap raga pragina wayah. Tapi ada cepok, wani pentas tuh. Kan jadi lek malu. Jadi, iraga blok. Sakéwala tukang gamel. Nah, tuh ya. Bang raga, iki tukang gamel, tepuk tangan, tepuk tangan. Ulian gamelan masih raga nyidang berkembang yén bahasa sing tadi. Nah, utamanya né beli, iraga suba maan ngayah dini di ajeng Ida sesuunan sané malingga-malinggih dini di Pura Dalem Jelantik. Pastikané iraga sekaa krama Ratu Ida dané penonton makejang mangda polih rahayu. Kirang keras niki. Polih pisan rahayu. Padahal korupsi gratis tadi. Rahajeng rahayu gitu. Oh gitu. Ah, rahajeng rahayu, ané kenceng dadi layu. Mara tawang dé. Balik, diketut daging ngapun terus untuk namo bumi. Adi ketut tengah di. Kadang Gusti Brata nih. Ketut, ketut ngawang. Ya, bener mecolé pamoré dadi ya, Bang. Kalau demen ya. Yén beli, jani liu anak lakar beli buah-buahan, do mol-mol, buah-buahan. Buah apel, raga apa? Yén cara montor ini dah nyerempet tuh. Yang penting iraga menghibur Ratu Ida Dané. Kayang ni kalau usul tiang di Dinas Kebudayaan, pang maju drama gong iki ke PHB. Nah, nika. Astungkara gitu nah. Astungkara. Astungkara. Pang naik pang pentas di PKB tuh. Ya. Benar. Nah, artinya nak sami punya hak untuk pentas ring PKB. Aduh. Nah, pang sing lantur ya sing tu. Pragina, pragina keranjang pangarit kan. Sing. Jam 6. Oh, berjalan, main jalan. Makesiab jang beli. Adi ya. Bibi tugas latihan, nah, ada sing punyan gedang mentik ini. Jadi sakit pada punyan gedang ini sih. Wah, ini baru kita sih, wah. Nah, ini dari beli. Ini mana? Nah, kemudian beli Wayan ajak beli Ketut ngaon dia. Tuh, terus, ane sanget makan angka itu kan. Beli merasa apa dari dulu? Milu merasa sabar, nepuk. Saya nggak ngomong, ini yang megarang nih ngomong nih. Aja latihan mulai bibi. Beli, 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 madu motor. Beli, beli. Oh, beli, beli, beli gitu. Beli merasa sebet, nepuk made ditu bengong, dini bengong. Beli selaku nyamuk beli, beli rasa. Apa ranang made bengong itu tuh menakon. Jangan nepuk beli tiang bengong. Oh, tuh, itu di bengong kepuh. Oh, tuh, karang tuh. Ulian tiang bengong tawang beli. Pasang tiang seduk. Sing manis pecel, sing manis pecel nih, bareng ayah. Dan man besi duang bungkus, Mas. Sing dadi logo-logo. Nah, kéwala kéné beli. Beli aja dadua sing itu. Dadi tadi beli-beli yang beli sini gitu ya, sing itu. Dengan ini nek ngalih tekan ke LPD segabah. Nen, nen, kaya yo gitu, sing mesti bang. Pang sing beli ini gini sutradara gini. Aduh, aduh, aduh. Raga ini nak suasana serius sing dadi lucu. Sebenarnya paling lucu ada. Oh. Nah, jadi gini deh. Adanya di raga di Banjar Sari. Wah, Banjar Joni. Banjar Sari. Banjar Dano sih. Banjar Sari. Banjar Sari. Serius. Oke, serius. Oke, serius, ini lucu. Banjar Sekar ada gitu. Oh, tuh. Banjar Sekar. Ya, ya, betul. Orang Banjar Sari, yang undang Banjar Sekar, yang undang Banjar Kebon. Kayaknya pernah nih. Jubin, jubin, jubin. Oh, jubin, jubin. Ceritanya, ada ini di Banjar Sekar. Oh, Banjar Sekar. Banjar Sari, Banjar Kebon. Ah, latihan orang cepok. Ini beli. Yang nak suba nyan neraka. Hadi, nyén beli ajak dadua, mawinan tiang sebet tawang beli. Tuh, betul, ada sangat katakon, Made. Apa sané ngeranang sudah kene? Yang dot ngalih ke gigi. Terus kan sanjo, apa orang beli mana? Nah, cara penako iraga mara jaga beli. Liu tiang aman tutur yén iraga koné ngalih gegelan. Amun koné rumusé A, I, U, E, O. A. Alin-alin malu. Alin-alin malu. Ha. I. Intip. U. Ha, intip apa kéngkén? Nyén yang ngelah pianak itu. Oh. Sing intip di mana seni? Sing. Kadang intip di mana? Di E malu. U. U. Ulah-ulah. Ai, ben apa? A, I, U, E, lantas. Gareng bayu. Gareng bayu. Yén raga dot ngalih anak luh, harus ngelah prabea. Ulah-ulah malu pang ngelah raga prabea. Yén suba ngelah prabea, E bengkok, E gareng bayu. A, I, U, E. O. O. O, ini nek banyahan tiang beli. Oh, iya, raga. Iya, raga juga. Yén gua sing gua gugu sih. Aduh. Nak ini tuh beli. Jadi tiang dot koné ada di Sukasti. Oh, dot, takon mande. Duh, beli. Jegég né, jegég. Luir kadi jeg, luir kadi Sang Hyang Meriam Bellina. Asalné sing beli tepuk taén fotoné di apa, Facebook apa. Nya cara Dayu Widaningrat. Nya itu banyak. Cok awang-awang. Sira, sira, sira. Dayu Widaningrat. Oh, gitu. Oh. Wah. Madé bareng, bapa pesan. Pasti. Eh, apa? Beli itu nah. Apa? Dong, Madé saya. Beli aja duduk. Beli aja duduk. Aja. Baca ngetok ayam, yén suba kéto kena mati. Ini gedé-gedé, ampun, Bang, lempis yang gedé. Nah, ini bola dia sing maca skenario gitu. Sing gitu, sing. Yang penting sampun ngayah. Betul. Iki sané anggon utama. Nah, dot pajalan dia aja nih. Nah, nah, jalan, jalan, jalan. Ini Bapak Ni Sukasti. Jalan, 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 Madé, jalan, Madé. Jadi siaga betul, jalan. Yuk. Coba dekat. Coba dekat biar rumah. Ini rumahné, Bapak. Ada patuh jalan gini kan. Mang, itu cerita. Cerita. Oh. Coba sekali. Yén ngalih pantasé kemo orang ngelor. Oh, kan dia ketengiang. Ketengiang, dusun Tengiang, kemo ke Pasalem. Wéh, dia kemo ke Pasalem. Dusun ke Pasalem, mau ke Belanjong. Hai, ini ke Belanjong. Ke mana? Nah. Ha, dia angkat kemo orang atas. Nah, jalan-jalan tadi. Ya. Ingat, ingat. Ayo, mari jalan. Itu jadi. Sotané raga ngelah panak, ngelah adi, cara ya I Madé. Ya ngelah keneh, ngelah kar ngalih tetangon, ané madan I Madé Sukasti. Sukasti. Raga patut mabéla jak I Madé. Amongkén ja kéwehné, amongkén ja sukehné. Pang sida ja I Madé, sida majatu kalpa, ajak ya I Luh Sukasti situ. Nah, itu, itu. Begitu. Ini jalan ke Bapak Sukasti. ibu-ibu sareng sami niki nggih. Wau pesan niki, titiang bos sekalian PKB. Ngebut tiang ring jalan nih. Lagunan di tengah jalan wénten ban truk bedah. Duar, gitu. Nah, mangkin kan kénten, wénten titiang iriki ring Banjar Sari. Wénten titiang iriki, tan titiang padidi. Titiang idup riki sareng bapan titiangé, sareng ibu titiangé. Ibu titiangé madan Ni Luh Sukasti, bapan titiang madan Bapa Karang. Né jani, nak suba tenangi adané, lén dija kadén ibu tiangé to. Yén sing kaon sing mabangun. Tapi walaupun kénten nggih, ibu titiang mah luar biasa jegég. Jegég sakadi widyadari. Yén rerehang titiang saé, kénten. Kéweh majak nak bajang. Nak bajang sedeng kasmaran. Ya, masih jak ngemel-mel di dia. Men kok nak ijo lén muni sejatiné? Kok nak suud mantus? Suud mantus gitu. Misi masang lipstik, Dék. Misi masang lipstik. Oh. Men, men, men. Mbok mapayas uling gumi. Ngéné dék, Mbok. Gegelan, Mbok. Gegelan. Suba lah. Uling dija? Uling dini. Sira? Nonton, boleh dia orang sira? Wéno. Ya, iya. Apa orang itu aja ibu main dengan orang. Oh. Né jani adané suba tenai sing kéto. Sing inget, Bu. Di Pura Dalem Belantik mangkin ada wali. Ada odalan. Oké. Iya, aja. Iraga dadi nak bajang, patut ngayah, kudu sing kéto. Ibu kok mau ngayah? Cuma tiang ngantos ibu ini, yo. Aku kéto, Adi. Saling antiang sing tadi kéto, ya, Boy, lo mani, lo ngayah, nah. Oh, kéto, selegenti. Ah, selegenti kéto. Oh. Jadi, yang matakon, Mbok? Matakon kéngkén, lo adi jak sapa? Iraga manyama jak dua, sing kéto, Mbok. Ibu, Mbok tiangé. Yang ada Mbok, kéngkén. Saja. Apa sing sebut? Adi asané tiang jeg sing nyak, san mirip ajak Bapa Karang, Mbok. Menasing nih Bapa Nilo, itu Bapa Nilo ini namanya. Apa tiangé? Dék ngaku tukang sensor. Wéno, Ilo nak mula manyama ajak Imo. Oh, sakan manyama kéto. Saja, patuh Bapak Rangga. Rangga nak manyama kandung, nawang. Oh, manyama kandung. Bangké kan manyama kandung. Oh, sakéwala ada jelékné. Rangga uling pidan kaliné ajak. Saja tuh, Bu. Jalan, jalan. Sing madaya, ada alih mulih nih, ada bapak nih kan. Jani pas kali ngangkat anu mulih, mulih dia tepuk sangat dalam kan ya. Tawang beli ketep, buka selepo man ketep. Apa akhirnya? Hah? Pas sampai situ. Sing kawan. Buka selepa mangkep ni, artinya nyak ketemu. Yén cara bahasa Inggrisné bagaikan gayung bersambut sing to? Asik. Jodoh, jodoh tidak ke mana. Nah, urusan. Nah, mumpung ketemu dini, iya, Datu, tunggu tiang ni. Nah, rasa bayu déwénan deh. Oh, gitu. Jadi kok. Harus bani deh, maju deh, gas, gas. Cuma jani tepung tiang, I Sukasti ngenteng tremos. Oke, so, iya dong. Eh, lu, ini orang termos, eh? Nih, nih, nih. Kalah-kalah lo. Eh, metut lo. Iya. Ini tuh. Oh, meh, dong kalah-kalah. Eh. Ada nak cenik aing cara busun mincit. Ini tuh beli. Kader posyandu ini kok gagal. Ah, santing. Santing. Nah, balik apa dia, balik? Balik, balik. Mumpung man ini ngayah gak balik apa dia? Nah, lo. Loh. Gedéné bayu lo. Menjadiné lo uling dija lo. Iya. Nah. Mau tahu aja apa mau tahu banget? Baru tahu. Yang ligat, ligat, ligat gitu banyak capek spesies itu mah. Nah, siapa di samping Anda gitu? Wih, loh, yén raga muni endep, buh, mau alih. Kangen beli cucu. Titiang selang jebos rabi titiang. Dok, dok, dok. Dapat nempel. Ah. Masih jadi nempel. Karena cuma piring mah keluar. Nah, gelap, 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 gelap. Wih, mumpung Sukasti dini sih itu. Apa menurang? Apa tujuan dia? Apa kena mati? Cara pengrasitin beli dalam gua. Mumpung ketemu jadi ini buat yang lakang ngraosin kapinasna dia. Ini jak gua nih. Oh. Isinya mandung. Aduh, Sukasti. Nah. Iya, jalan. Sukasi, Pak. Sukasti. Aduh. Ada Sukasi, dah. Tidak sama kenal, kan, malu nih. Nah, kéné dadi luh. Nah, beli bojo nawang luh. Nah, ujan luh dia ada di jalan kéné. Sing lah dia raga luh, luh kéné majalan. Kadéna wanita tidak, apa ada terjadi? Apa ada itu? Oh, matakon, bin matakon. Wanita itu jalan, wanita apa ada? Wanita jalan. Wanita jalan. Nah, orang tidak beli. Nah, ujan luh ini di jalan. Tiang nak kar meliang bapa nasi. Oh, ada yang semua seuson ada. Kar meliang nasi. Ah, meliang nasi. Béh, yén kéto, ring asa-asa jani, lu sing nyakan rumah. Yén sing nyakan, bau liang ini. Kanti meli nasi sing ngelah dia. Ngelah bapa sing, ngelah nyama idup, nyakan raga jumah. Dia nak bangun jam 10. Baik. Aduh. Biasané nak ngecuk nasi, suka ngecuk nasi. Nak mula kéto jaman jani sih. Oh, gitu. Ah, takték-takték nasi lebeng. Ah, jani sing ada nak nganggon windu, sing ada nganggon saang ini. Nah, kéné dadi luh. Nak mula beneh luh, patut iluh to apa adané krungu tekén rerama. Sawiréh rerama to, ané dia luh buka jani. Dadi kéné, Di. Buling buni mayasané tetep apa bocok, Di. Biasané nak dadi geruda, ya. Cening Tirta. Daweg, daweg, ya, Bapak. Nang bang malu bapa magenah. Mara pelih pepeson. sampun cukup pisan pasti Bapa. Masané mangkin, wah, pinunas titiang. Punapi carané mangda sida titiang makarwanang, makantenan ring Luh Sukasti, Bapa. Kedah, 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 titiang ten ngelah arta prana, ten ngelah napi, Bapa sané nunas titiang mangkin. Pang ten pocol Bapa ngupadi nak titiang. Nah, cening kita. Sangkané pangenah Ida Sang Hyang Pramukawi. Sida nah buka kita jadi kelih lawan jani. Sing arta brana rasa angkihan bapa né lakoran bapa doh. Yén suba kita tujuan ceningé. Sida nyén belakar apa bapa ngono. Yén buin bapa angon bapa pianak. Cening mula adiri pianak bapa. Mané koréan sida yén cening angon pacangkepan. Nitenin kauripan cening. Rasa bagia bapa. Banten sing bapa dadi satuan jarak garu. Magantung yén atman bapa niki. Nah, yén suba kita tujuan ceningé. Bapa kuasa tinut, kéngkén idup cening lan jani lautan. Nah, apa sakadi pawacanan bapa? Satmaka bapa mangkin tunas titiang kakalian, mangda sida titiang majangkep niki. Pasti bapa. Punapi ja mangda nénten bapa magantung titiang blentonge, sangkaning bapa ten ngelah. Pasti senana asapunika pinunas titiang. Cening kita, mula to